Son ya las 6:30 de la mañana. Se escucha un vehículo. Y se siente el mismo ruido de hace un par de horas atrás. Se escuchan los animales y de fondo se escucha ese ruido, como un helicóptero. Y va pasando otro vehículo, pero de fondo se escucha un ruido grave. Entre mezcla de avión y helicóptero. Y ahí suena como una máquina. Esto ha sonado toda la noche.